Räägime lehekülgede nummerdamisest. Ma olen teinud ühe uue dokumendi, kus on 10 lehekülge ja siin on ka sisse lülitatud facing pages, nii et esimene lehekülg on üksik, see on siis nagu kaaneleht ja järgnevad lehed tulevad siis paaride kaupa. Kui ma tahan leheküljele numbreid lisada, siis selleks ma pean kasutama nüüd ühte uut tööriista ja see on teksti tööriist. Ja ma näitan, kuidas see käib. Võtan teksti tööriista ja vean sellega ekraanile kasti. Nüüd siia sisse ma saan hakata teksti kirjutama. Me räägime teksti tööriistast järgmises peatükis lähemalt, aga praegu siis lihtsalt infoks see, et teksti tööriistaga tühja koha peal vedades vean sellise tekstikasti ja sinna saan hakata teksti kirjutama. Nüüd lehekülje number ei ole ka tegelikult mitte midagi enamat kui üks tekstikast ja sinna tekstikasti on sisestatud üks spetsiaalne marker, mis siis näitab seda konkreetset lehekülje numbrit. Ja käib see niimoodi. On see tekstikast sisestatud, valin ülevalt type menüüst, insert special character, siit võtan marker ja siit current page number. Ja kui ma siin klõpsan, siis tõesti siia lehele juba tuli number 1. Kui ma kerin nüüd mõned lehed edasi ja teen selle sama liigutuse siin, tekstikast, vean ja type, insert special character, markers, current page number, siis tõesti siin lehel tuli selleks 2 ja kui ma võtan selle kasti kinni ja lohistan leheküljele 3, siis tõesti see lehekülje number siin on juba muutunud. Nüüd aimate ka seda, et tõenäoliselt see ei ole eriti praktiline viis niimoodi üksikutel lehtedel käia neid numbreid sisestamas ja selle asemel sisestame need samad markerid või need samad tekstikastid hoopis mallidele ehk siis siia masterlehtedele. Nagu me varem rääkisime, siis topeltklõps on see, mis viib meid siia masterite juurde, topeltklõps, ja siin ongi minu A-master või A-mall, mis siis on automaatselt praegusel hetkel juba kõigile nendele lehtedele rakendatud. Ja ma teen selle sama tekstikasti siia malli peale. Teksti tööriist, vean kasti ja käsklus type, insert special character, markers, current page number. Ja praegusel hetkel märkame, et siia ei tekkinud isegi mitte number, vaid siia tekkis A-täht. Ja A-täht tekkiski põhjusel, kuna selle lehekülje number on A, ta on see A-master. Ja nüüd, kui ma topeltklõpsuga liigun tagasi tavaliste lehtede juurde, siis tõesti kõigil vasakpoolsetel lehtedel on juba all ilusasti number olemas, aga parempoolsetel ei ole. Ja parempoolsetel ei ole seetõttu, et kui ma nüüd lähen topeltklõpsuga siia masteri peale tagasi, siis ma paremale poole tõesti ei olegi veel teinud midagi. Teen sellest koopia alti all hoides lohistades, lohistan siia paremale poolele ja panen ka teksti joonduse paremale poole, sellest me räägime järgmises peatükis täpsemalt. Nii et nüüd on mul vasakul pool masteri peal üks A-tähekene ja paremal pool. Ja nüüd, kui ma topeltklõpsuga tulen tagasi, siis tõesti kõikidel minu lehtedel, võtsin kaksikveega puhta lehe vaatesse, kõikidel minu lehtedel on ilusasti lehekülje numbrid all nurkades. Me saame neid lehekülje numbreid paigutada täpselt sinna, kuhu me tahame, formaatida neid nii, nagu tahame ja me tegelikult võime, ma lähen nüüd masteri peale tagasi, topeltklõps, me võime siia ette ka midagi kirjutada, näiteks ma kirjutasin siia lehekülg, ma pean selle tekstikasti natukene suuremaks vedama, et ta ära mahuks ja tõesti nüüd, kui me vaatame tavalise lehti, siis igal lehel on siin isegi kiri veel alguses. Nüüd, kui me tahame, et meie lehtede numeratsioon algaks mõnest teisest numbrist, siis seda saame me teha siin paremal pool pages paneelis ja selleks parem hiireklõps lehe peal ja siit käsklus numbering and section options ja siit me saame määrata, mis numbrist algab meie lehtede nummerdamine. Ja me võime tegelikult teha ka mitu erinevat numeratsiooni, näiteks, et esimesed 3 lehekülge on meil numbritest 1, 2, 3, aga alates siit leheküljest on hoopis näiteks number 30 ja kui ma siin panen tõesti parem hiireklõps, numbering and section options ja ütlen siit start page numbering at 30, märkate, et mul on see leht märgitud, panen OK, siis tõesti, nüüd on meil esimesed leheküljed on 1, 2, 3 ja siit hakkab järsku lehekülg 30, 31, 32, 33 ja nii edasi. Ja märkate ka seda, et paremal pool siin pages paneelis on tekkinud üks väikene kolmnurgakene siia lehe kohale. Ja mida need väikesed kolmnurgad tähendavad, need indikeerivad kohti, kust meil algab uus lehekülgede numeratsioonisüsteem. Vaikimisi hakkab sinu dokumendis ainult leheküljelist 1, see numeratsioon, aga sa võid ka teha niimoodi, et poole dokumendi pealt muudad numeratsiooni ära ja seal toimub hoopis midagi muud. Lisaks võime me muuta seda stiili, kuidas meie numeratsioon välja näeb. Ja tõesti, ma panen siia näiteks Rooma numbrid, panen OK, ja nüüd näevad minu lehekülje numbrid hoopis sellised välja, ma ei tea küll, kui tihti te seda kasutate, aga see võimalus teil siis ka olemas on.